3 декабря в нашей семье большой праздник. У любимой супруги, мамы, бабушки Псянчиной Гульнары Камиловны прекрасный юбилей – 50 лет. Мы хотим поздравить тебя с достижением золотой середины. Ты ее успешно достигла, и сегодня тебе 50. Это всего лишь половинка. Пусть это будет одна из тысячи побед. Прекрасный возраст – 50 лет, когда жизнь перетекает в новое русло, когда все заботы и трудности позади, а впереди лишь жизнь, полная счастья в окружении близких, самых любимых людей. И мы, наша милая, всегда будем рядом с тобой. Мы придем к тебе хоть на край земли по первому твоему зову. Самое главное, чтобы твое здоровье было бы таким же крепким, как наша любовь к тебе. Поздравления самой дорогой и любимой жене, маме, бабушке должны быть непременно оригинальными. Но для счастья не придуманы новые слова и названия. И поэтому мы желаем тебе настоящего женского счастья, быть всегда любимой и желанной, привлекательной и доброй. Дорогая наша мама и бабушка, мы благодарим Бога за то, что Он дал этому миру такого человека, как ты. Рядом с тобой мы обретаем чувство дома, уюта, тепла. Ты наш компас по жизни. Мы желаем тебе, чтобы здоровье становилось только крепче, чтобы каждый день отражался лишь хорошими воспоминаниями, чтобы счастье в жизни было так постоянно, чтобы даже не верилось, что может быть иначе. Мы тебя очень любим. С поздравлениями муж, сыновья Эльвир, Денис, дочь Гузель, сноха Гульсасак, зять Денис, внуки Динар и Дамир. Уважаемая Гульнара Камиловна, в честь юбилея для вас звучит музыкальный подарок. Будьте счастливы, здоровы и всегда любимы. Карап торабыз үзеңә, әле япь-яшь кенәсең. Иленә бирерлек түгел, күзләр генә теймәсен. Илле яшь ул бик җилле яшь, гомернең алтын чагы. Матур еллар үтелсә дә, көтсен яхшысы тагы. Илле яшь ул бик җилле яшь, гомернең алтын чагы. Матур еллар үтелсә дә, көтсен яхшысы тагы. Тормышыңның ямьле чагы, илле яшь ул аз әле. Алда әле күпме шатлык, күпме бәхет наз әле. Илле яшь ул бик җилле яшь, гомернең алтын чагы. Матур еллар үтелсә дә, көтсен яхшысы тагы. Илле яшь ул бик җилле яшь, гомернең алтын чагы. Матур еллар үтелсә дә, көтсен яхшысы тагы. Гомереңнең бу мизгеле, туктап бер җырлап алу. Аллабызга шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Илле яшь ул бик җилле яшь, гомернең алтын чагы. Матур еллар үтелсә дә, көтсен яхшысы тагы. Илле яшь ул бик җилле яшь, гомернең алтын чагы. Матур еллар үтелсә Көтһөн яҡшыһы тағы. Матур йыллар үтелсә дә, көтһөн яҡшыһы тағы.